Yie ih hnoi hnamv duqv nyungc daaih mbuo zoux loz-hnoi nyei lai, mangc gaax hnangv naaiv zouv, yie zorqv naaiv jai caux naaiv houc, houc naaiv norm yie mingh maengx nyei mbaeqv gaeqv daaih, biauv-zuonx biauv-nqaang oc, gaeqv daaih liuz mangc gaax mbuo zouv daaih hnangv nor zouv duqv caux jai nyanc. Liuz mbuo zouv loz-hnoi lai, naaiv tradition nyei food. Liuz mbuo mangc naaiv norm naaiv lunx nyei, liuz mbuo naaiv guaengv naaiv, zanc deix naaiv hnangv nor naaiv lunx nyei nzueic nyei naaiv. Mbuo daaih maiv hiuv zoux aqv, mbuo daaih zoux naaiv daaih mangc, mbuo zoux duqv nyungc daaih, zoux duqv nyungc daaih nqa'haav hiuv mbuo haih survive duqv gorngv mbuo naaiv haih tengx duqv mbuo nyei buonv-sin lai. So ih zanc naaiv hnyouv daaih jaaix, nqa'haav hingv naaic mbuo maiv haih lorz duqv ninh mbuo zuangx daaih tengx duqv mbuo nyei lai-hnaangx, zoux duqv mbuo lai-hnaangx. Ok, mingh mbuo hnamv daaih gaax tengx duqv deix, hnamv cuotv daaih gorngv haih tengx duqv อนาคต jauv mbuo haih tengx duqv mbuo nyei lai, mbuo nyei food naaic, gorngv haih survive duqv yiem duqv jiex. So orv hnyouv daaih jaaix mbuo nyanc nyei lorqc, mv baac so mbuo zuqc nyungc daaih zoux daaih haih tengx duqv nqa'haav hingv oc. Mbuo ih zanc beginning jiez gorn daaih. Ok, ih zanc naaiv se zuqc nyungc oc. Zuqc nyungc simple wuov, daauh nyungc nyei, laaix baav mienh mv gaengh nyanc jiex naaiv, yie souv jiex daaih. Liuz yie haiz nyanc kuv nyei naaiv houc naaiv, mbuo daaih loz-hnoi mbuo daaih nyanc jiex daaih nyei oc. Fu'jueiv mv gaengh nyanc benx, mv baac mbuo nyei ong mbuo gux mbuo maa mbuo die njaaux jiex mbuo gorngv, se zinh ndaangc zoux mborn houc mbuo daaih zoux zouv jiex nyei, mv baac naaiv nduqc guv nyanc houc hnangv, mv nyanc naaiv ninh nyei normh zuangx nyei guaengv. So ih zanc yie zoux zuqc nyungc daaih mbuo mangc gaax se gaax kungx kuv. Ok, liuz zanc naaiv mbuo lunx daaih mbuo daaih naaiv fei naaiv, maeqv naaiv fei naaiv guangc nyei naaiv. So zanc naaiv lunx daaih gauh kuv oc, naaiv zuqc hnyouv aqv, mbuo daaih hnangv daaih maeng nyei nzueic nyei, hnangv zanc naaiv gox daaih naaiv ninh mv benx longc aqv. Liuz mbuo norm njiec fei daaih naaiv houc siqv, aengx gauh kuv nyei houc baeqc, maaih i setv, maaih i nyungc, maaih deix baeqc, maaih deix siqv. Haiz nyei maa gorngv, siqv nyei gauh kuv, baeqc nyei benx aengx gauh ngaengc dien, aengx gauh nqaai deix nyei nor gauh kuv nor houc siqv maaih i setv. Liuz ih zanc yie ginv duqv maaiz daaih liuz zuangx daaih yie ganh daaih zouv daaih se gorngv haih tengx duqv mbuo nyei lai, tengx duqv mbuo nyei jaax-zinh setv wuov deix zanv deix. So yie taux naaiv cong caux naaiv wuov มะขามซุย มะขามดอน มะขามซุย caux jienv sung, caux jienv funx. Naaiv deix naaiv lunx nyei nzueic deix, naaiv deix naaiv zouv deix naaiv ndorngh ndorngh nyei. See beautiful leaves, nzueic deix norm nyei. Hnangv deix naaiv mbuo ziangx wuov houc nyei oc, mbuo hietv ga'hlen. Caux daaih ninh yangh mbuo ziouc hietv jienv wuov มะขาม mbuonv nyei sung, มะขาม mbuonv, มะขามดอน. Nzuqc taanx hietv ga'hlen, ga'hlen deix, taanx jienv naaiv liuz, mbuo zorqv sung daaih, mbuo zorqv sung daaih, mbuo zorqv gaatv muonc nyei, soi muonc nyei. See? Mueic fei fei. Yangh caux jienv sung ninh maaih deix mueiz ndaangc. Ok, jiex daaih mv zuqc mbuo zorqv naaiv cong doqc jiez daaih. Cong nor mbuo hiuv i diuh gaux aqv. Ok, ninh naaiv mbuo lauz oc. Ndaang nyei, Nzueic haaix nyungc ndaangc. Ok. Liuz mbuo hietv jienv naaiv maiv kaan ndunh naaiv. Cuotv douz hiaangx daaih, daaih ceix daaih maaih kuv cuotv maiv dingc. Mangc gaax mbuo zoux daaih taux jiex hnangv naaiv zouv nyanc. Ok, ninh naaiv deix mbueix oc. Ok, ninh mbueix naaiv mbuo zorqv naaiv houc bungx njiec daaih. Naaiv gorngv haaix dauh nyanc duqv camv, nyanc duqv mbiaauc deix se hietv camv duqv dien, nyanc duqv mbiaauc se hietv duqv dien duqv nyei. Hietv daaih seix jiex mueiz hnangv lorqc. Ok, mbuo hiaangx naaiv dien nzaaux. Mbuo bungx douz hiaangx dien. Si nzungh oc, si guei si nzungh. Liuz mbuo zorqv naaiv sung, sung naaiv caux jienv zong. Ndo wuov mbiuz, caux jienv ndo wuov si njimv. Liuz mbuo zorqv deix daaih za'ganh naaiv yie zorqv zoux muonc daaih, zong zorpc jienv. So naaiv ndo wuov kefir leaf, guiv gaax deix liuz zorqv morc daaih. Guiv gaax deix liuz zorqv morc daaih. Hnangv nor ninh mv waaic, mbuo zorqv hietv duqv freezer fai daaih duqv yiem naaiv, daaih liuz ninh yangh waaic, mv benx longx naaiv. Yie zorqv mbuo gaeqv liuz mbuo zorqv guiv gaax deix liuz nqa'haav faaux mbuo zorqv morc deix liuz mbuo daaih se duqv lauh nyei, mv baac maiv siuv, siuv ndaangc. Let the kitchen time 2 minutes in oven preheat. I norm ziangh hoc naaiv, daaih jorm dien ninh mbuo, bun deix hitv ga'ndiev, yietc ziangx 300, 300, zuov ประมาณ i norm ziangh hoc jiex, mbuo aengx tiuv. Ok, ziangx mbuo daaih zuoqc hnangv nor, njaaux mbuo zinh ndaangc mbuo yietc hnangv nor. Ok, zuov, mbuo Ok. Wow, beautiful chicken. Yeah. Ndaangc se. I can't wait. See, she making like this last night. Very, very beautiful. So I'm gonna get my knife, make a piece. Liuz, so, yep. Wow. I got chicken feet. Steam, man. See? Some good, you know. Ooh, sui, sui mbiaauc mbiaauc. Maiv hingh nzoih kuov. Hnangv laanh mborn, naaiv mbuo nyei mienh fuix nyei lai se zuov hnangv nor, yie mbuo nyei loz-hnoi jauv, yie zuqc jiex ziqv, opv, mbuo daaih buov yietc zeiz. Liuz zanc mbuo zoux daaih, liuz mbuo ga'hingv jueiv mbuo zuotc daaih zoux, jai daaih mbuo zuotc daaih dapv jienv liuz, mbuo hnangv gueiv nyanc hnangv. Gorngv taux mbuo mienh nyei jauv se mbuo zoux daaih hnangv nor, hnangv gorngv deix fingx haaix deix, mbuo buatc liuz oix se gorngv deix, mv oix se gorngv mbuox deix. Zoux nyei jauv daaih mbuo mangc zuotc nyungc.